Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin. A tawntungin. God is good. God is good. बहुत बहुत अच्छा है। बहुत बहुत अच्छा है। हमेशा के लिए है। हमेशा के लिए है। Halleluiah. Cidam khempeuh khut beng hong ziazia. Woo! I lungdam hi. Topa tungah lungdam kohna nakpi takah hong ziahziahte tungah dam cih takah damna thupha Topa in tungsak ziahziah ta hen. Van a sang belna. Van a sang belna. Leitung a deih mite tungah. Leitung a deih mite tungah. Tu ingsa kikhawm mi khempeuhte tungah. Tu ingsa kikhawm mi khempeuhte tungah. Halleluiah. Topa in biakpiakna khempeuh tuni ciang, tua ciangah nuamtak limcitakin hong zawhpih manin nakpitakin ah i lungdam hi. Kum lui mangpha hong cisak thei dinga, kum thak hong muaksak thei Topa tungah lungdam kohna, halleluiah, sang hi vei. Awng ziahziah khauhtakin ah khut tum zialin ah awng ziahziah diang ei. Halleluiah. Hei ha. Sang hi vei, awng ziahziah, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Kha vei lai. Wow. Halleluiah. Tunin kum thaka i thulu, thubulphuh ding, a malep hi-in ah Lai Siangtho tua sim pah ni. Tu kuma thulu dinga siapipa hong teel Pasian kammal Lai Siangtho, Luka lian 2 a neu 28 simsuk ni. Simeon in naungek lai-in a angah tawi-in Pasian tungah lungdamna ko a, Topa aw, tu-in na thuciamna nong tungsak a, na nasempa keima lungsim nong nuamsak hi. 30na, ka mit mahmah tawh nong hotkhiatna ka mu khin a. 31, minam khempeuh muhin nong tungsak a. 32, Gentile mite in khuavak a muhna ding le na mi Israel mite, na mi Israelte a minthan nadingin na vaihawm ahi hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho kammal Pasian in ah tu i sakhawm mi khempeuh le Bethel pawlpi tungah nopna thupha, daihna thupha i ngah nadingin sathau nilhin thupha hong piaksak ta hen. Pasian kamciam a tangtun kum, 2023 kum a dingin ah hih Lai Siangtho Topa in sathau nilhin thupha pia-in ei a za ngai mite a dingin ah Pasian hoihna, Pasian itna, Pasian angvanna i muh semsemna Topa in hong hisak ta hen. Nakpitakin ah lungdam, tuni zingsang hun ka ngah, damna hong pia i biak Pasian tungah zong lungdam ing. Vaihawm upa siate tungah zong lungdam ing. Tu i sa kikhawm mi khempeuhte tungah zong nakpitakin ah ka lungdam. Tua ahih manin ah hun bei dong mah Pasian kammal a ngai zihziah dingin ah Topa in thakhauhna nguan ngiat ta hen. Tuni zingsang in ah, leitung ka ngaihsut takteh, hih leitung siat cihtak sia in ah, sihsia natsia zong tam in ah, i gen mah bang pawlpi tuamtuamte in tuni bang sivui ding a nei hi a, leitung hun sia ta leh i Topa sia lo hi. Halleluiah. I Topa sia lo in ah hoih deuhdeuh, hoih deuhdeuh mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Leitung hun nakpitak sia ta leh i Topa hoih ahih manin, i Topa hoihna hangin ei hong hoihsak lai ahih manin i biak Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Goliath mai-ah David suahtakna pia, gualzawhna pia Topa in kum lui sung mangpha khakin gualzawhna hong pia in, tuni in ah Topa maipha bek mu lo in ah, a kum thak mahmah zong Topa in hong dawnsak to lai ahih manin i Topa minthanna tang ta hen. David mai-ah gualzawhna pia, Pasian minthanna a mu, Goliath mai-ah gualzawhna a musak David, Topa i hotkhiatna ahih manin tua David tungtawna tha a lakim thei ding zong Topa in lakim thupha hong piaksak ta hen. Pasian kammal Lai Siangtho in bang gen hiam cih takteh, a A luinate bei-in a thak a piang zo hi ci mawk hi. A luinate bei-in a thak a piang zo hi ci ahih manin kum lui-a a lui khempeuh bei henla a thak, lungdamna thak, nopna thak Topa'n piangsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A luinate bei-in a thak piang zo hi ci ahih manin tua a thak lungsim a nei dingin Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. A thak kei zong deih a ci kha khut lam. A thak na deihna Topa'n hong tangtungsak ta hen. Hong tangtungsak ta hen. Na khut lamna bel a teci hi ta hen. Na khut lamna bel a thak a sanna khut, na sanna khut Topa'n sak ta hen. Ma nei, ut i ngei, lungkim i ngei, a ci kha khut beng hong ziahziah. Na khut benna pen Topa'n mu a, na hotna Topa'n za a, a thak Topa'n hong pia hamtang ding hi. Tua bek tham loh bang om lai hiam cih takteh, Pasian kammal Lai Siangtho i et tak ciangin Topa na bang ci, Isaiah 45, 1na pan 4na en suk lehang, nangma min tawh hong sam Topa keimah ka hi hi. Halleluiah. Nangma min tawh hong sam Topa keimah ka hi hi. Tunin Topa in hong sam in ah a biakinn siangtho sungah hong tu hithiatsak hi. Mi tampi takte dahna kahna sungah om ta leh tuni in ah Pasian a biakinn siangtho sungah lungmuang le khamuang takin hong tusak ahih manin i Topa minthanna ngah ta hen. Hong sam bek hi lo in ah bang ngen lai hiam cih leh, keima nangma mai-ah pai-in, keimah nangma mai-ah pai-in, mualte zalh mai-in. Halleluiah. Pasian pen ei mai-ah na pai ding, lam na hong ding. Khamtungah sa kihawl takteh dainawkte ci-in ah, a masa pente dainawkte pen sabak sa kiman leh kipia hamtang hi. Tua mahmah in ah a dainawk ding pen Pasian in keiman dai na nawk ning ci. Na mai-ah hong dal natna, hong dal hamsatna, a luina a hoih lo khempeuh keiman tua mualpite na zalh mai ning ci mawk ahi ve. Na hamsatna khempeuh Topa'n hong zalh maisak ta hen. Hong dal hong kham khempeuh Topa'n hong zalh maisak ta hen. Hong zalh maisak hen ci, ut khempeuh khut beng ziahziah. Keimah na mai-ah pai ning, na mai-ah mualpite na zalh mai ning ci mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua zahta hong it i Topa hi. Na hamsatnate, na buainate nang sem zo kei ni teh, keiman na zalh mai ning ci ahih manin tua mualpi a phuk pai ding, a zalh mai ding i Topa minthanna tang ta hen. Tua khit takteh bang ci lai hiam cih leh, tua a zalh mai bek hi lo in ah, sumngo kongkhakte ka sat zan ding a, halleluiah, a sikzawlte ka sat tan ding hi ci ahi ve. Hong dal hong kham khempeuh Topa'n hong sat zansak ta hen. Hong sat tansak ta hen. Hong sat tansak ta hen. Hong sat tansak hen ci, ut khempeuh khut beng hong ziahziah. Halleluiah, halleluiah. A luinate bei-in a thak a piang zo hi a ci Pasian in na tungah a thak hong tungsak ta hen. Hong tungsak ta hen. Pasian hoih hi, ute naute. I Topa'n hong it hi. Hoih na kisak leh a hoih zaw lai dingin hong bawl lai ding hi. Hoih na kisak kei leh a hoih taktakin hong bawl to lai ding hi. Topa'n a namtuina tawh hong zem ding a, a dikna tawh hong tuam ding a, hoih i kisak leh a hoih semsem hong bawl ding a, hoih i kisak kei a, ngina lo kisak leh a hoih deuhdeuh, a hoih deuhdeuh, a ngina deuhdeuh dingin hong bawl to lai ding hi. Topa'n hong zem ta hen. Topa'n hong zem ta hen. Hong zem hen ci, ut khempeuh khut beng hong ziahziah. Topa minthanna tang ta hen. Bangci a tua zahta a na mai-a leivumpite, mualpite zalh mai ning ci hiam cih takteh, nang le kei hong it man hi. Hong daldal, hong khamkham, hong liahliah, hong nawngkaisak khempeuh sui pai ding, tuan cil ding, sat zan ding, tuan tan ding ci mawk hi. Topa khat vei khut bengna pia ngeingai ni. Tangval lai bang nawn kei, kilumlet zo nawn kei maw hang e. Dang nangawn tak pahpah lai e. Man hi, ute naute. Man cihtakin man hi. David mai-ah Pasian pai-in Israel-te a to, a maizumsak, a guallelhsak ding Goliath Topa'n zalh mai hi. Topa'n zalh maina hangin David in Goliath gawng at ziau in tanin a galpa lu puah, a galpa lu tawh inn lamah zuan hi. Topa'n pahtawina piasak hi. Nupite na David in a 10,000 10,000 in that ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mai kum takteh Bethel pawlpite in a 10,000 10,000, a 100,000 100,000, a tengteng in a mawtaw ta in luak kei hi lo maw a kici dingin Topa'n nang le kei thupha hong pia ta hen. Woo! Sikzawlte sat tan ding. Sumngo kongkhakte sat zan ding hi se lai. Ngemngem mai a. Tuate kei ka thangah pen maw, hem ngen pam ngen cihte lo pheksa. Paul in a mi ka tum le a mi mahmah tum e kei kei. A huih khawng tum vaivai kei ngei ci a mi mah phaksa. Pangbawk khawng kilawisak lian tum lian ing ci ei ve. Tua pen Pasian deih hi mawk ahi ve. Amen. A taktak pen Topa'n a deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin Pasian in ah kum lui-a hong it hong kepna sangah a sang zaw lai, a hoih zaw lai, a thupi zaw lai in ah Topa'n hong kem ta hen. Pasian kamciam a tangtun nadingin tua Pasian kammalte mahmah nang le kei tungah Topa'n kipsak ta hen. Pasian hong kipsak ngiat ta hen. Na suan na khak tungah Topa'n kipsak ngiat ta hen. Na tu na tate tungah Topa'n kipsak ta hen. Na mailam a dingin Topa'n gualzawhna a piansakna a kammal suaksak ta hen. Halleluiah. Topa adingin na khempeuh sem thei ahih manin kelmul a om thilsial pen kawtsak a, tua pen zong Gideon in hong kawtsak o Topa ci-in kawtsak pah lian. Tua kelmul a kawtsak khit takteh Topa hong keusak o ci-a Topa in ah Gideon thu bangin keusak leuleu hi zen ve aw. Pasian hong it dan. A uh le kawtsak, a uh le keusak, a uh le pia, a uh le lakik. Tua zahta thuneipa ei a pa hi. I Pasian hi. Hong itpa hi. Hong kempa hi. Kensang bukkhuk i tuah ding khawng, mawtaw accident a si ding khawng, cycle kideh a accident i si ding khawng, hong kem, hong cing, hong angvan, mitnauta bang hong en den i Pasian hi. Topa'n kum lui san kum thakah a mitnauta tawh hong en zaw henla, na maban hong honsak henla, na deih, na tup, na sawm, na lunggulh piak cihtak hong pia ta hen. 2012 kum a, 20 kum, tu kum a na ngah loh khempeuh mai kum ah ngahpih in hong ngahsak ta hen. Luanpih in hong luangsak ta hen. Piakpih in hong pia ta hen. Lotpih in hong lawn ta hen. Ngah cihtak ngah ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen o. David tungah Pasian in na lamdang bawl mawk ahi ve. Na lamdang bawl hi, ute naute. David pen tangvalno khat hi-in ah, tuucing hi-in ah, ngampa lakah sun an a ne den kei hi. Tuucing an a ne den kei David hi. Pasian in na lamdang piangsak in ah, a luina teng beisak in, a thak piangsak ahih manin, tua a piansakna pen David tungah bang kilang hiam cih takteh, a tuucin an pen kumpi an suaksak hi. A tuucin puansilhte pen kumpi puansilh suaksak hi. A tuucin za pen kumpi za tawh laihtohsak hi. Ute naute, David i sun an nek den kei pen kumpi an suaksak a, a puansilh, a tuucin puansilh den kei pen kumpi puan suaksak a, a tuucin za den kei, za den pen zingsang tuucing, nitak hawl, zingsang tuucing, tuucing za pen kumpi za a koihsak ahih manin, tuni-in ah nang le kei zong i natna puansilh den kei pen damna puan hong suaksak ta hen. Leiba thangba nei a na puansilh na pai khaukhau pen leiba nei lo a na silh puan hong suaksak ta hen. Halleluiah. Na zawnna puan pen hauhna puan hong suaksak ta hen. Halleluiah. Mabinna, makikhakna khempeuh, makihonna, gualzawhna puan a silh Topa'n hong suaksak ta hen. Kumpi puan tawh Topa'n laihsak mawk hi. Kumpi an tawh laihsak mawk hi. Kumpi za tawh laihsak mawk hi. na innsa puan pen inn nei zo puan hong suaksak ta hen. Nang leitawi-a pai hi lo zaw in na kiangah sum leitawi hong pai zaw dingin Topa hong laihsak ta hen. Inn sap zongah pai hi nawn loin inn a sap nuam a om hiam ci-a a pai zaw dingin Topa hong zang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in khel thei, Topa in laih thei, Topa in sem thei hi mawk hi. Mai-ah kulhpi teng zat ma henla, sik kongkhakte sat ma henla, sumngo kongkhakte sat zan henla, hileh bang piang ding hiam? A nuai-ah sim lai hi lehang, mun sim thama a kisel sumte, a mialna munah a kikoih sumte ci zen ei. A kisel sum bang om ai ve, ni theih loh hang maw? I ngah ding hong selselsak khat a om dan ai. I khuaitan i ngah zah ding, i thotho teng hong tung thei nai lo pen a kisel sim na hi tuak ai. Tua kisel simte pen nangma tungah kong pia ding hi. Halleluiah. A kisel sumte nangma tungah kong pia ding hi ci mawk ei. Dehdai Lai Siangtho sim a zom lai hiang ei. Goliath i lutang David tungah piak bangin a kisel sumte, a kikoih sumte, mun sim thama koihte, sikzawlte, Satan khitakte, sumngo kongkhakte, Satan khitakte, nang le kei tungah Topa hong pia ning ci. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei. Mai kumah hauhpi a hau Bethel pawlpi Topa in sak ta hen. Hauhpi a hau ding, piakpi a pia ding, a hau mahmah inn 30 i cih leh kikhanto. A hau zong om nai lo, kikhanto hi lai. Na sia mahmah sa mai. A hau zong om nai lo, khanto ni ei. Vekpi a hau ding hi ta, amen. Hau ding hi ziahziah ta le lai. Topa khut sung hi lel hi ve. A kisel sumte, a kikoih sumte hong pia leh hau ding hi lel hi ven. Leiba lo nong koih leh leiba nei lo hi lel hi ve hang. Woo! Suan le khakte tungah Topa in kumpiza siampiza hong pia kim ciat ta hen. Jesu min tawh kipsak khut beng ziahziah. Woo! Dawimangpa in hong khem leh hong umlahsak ding a, Pasian Kha Siangtho hong huh leh hong thalawpsak ding hi. Thusia ngen khawng uk lo ding hang. Mi ngensiat khawng uk lo ding hang. Joseph a gensiasiate tuah pha lo hi. Esther te pawl, Naaman te pawl, a gensiate pawl tuah pha lo hi ei. Tua lamah kuamah pai lo ding Topa in mikim thupha hong pia ta hen. David lamah pai zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Joseph lamah pai ding Topa in thupha hong pia ta hen. Joseph thonginn sung om in, khuamial sung om in, sila suak ta leh a thonginn puante, a sila puante kumpi puan tawh laihsak hi. A haza teng tua kia suksuk, kia suksuk hi. I mai-ah paipa Jesu en ni. Halleluiah. Tua Jesu en leh Topa in hong maizumsak ngei lo ding hi. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin David naupangno khat, tangvalno khat, tuucingpa pen Topa in tuucin an ne nawnsak kenla, ne nawn kenla, kumpi an ne ta o. Tuucin puan na silhsilh pen sawt ta in ah, kum tam ta in ah, kumpi puan silh ta o, nguanto hi. Na tuucin za pen Topa in laihsak in ah, Topa in tuucing nawn kenla, kumpi suak o ci-in Topa thu hi leh agenda kuamah dong lo. Amen. Zia mai a. Kuamah dong lo, ei teng bang dong leh kum khat bek cing lai hen aw. A tu kum khat bek cing lai zong thumang pha kei vua, a pate thu zong selsel, a nute thu zong selsel kici kha ding hi. Kum khat bek cingsak lai ci kha ding. Topa in ei hong dong lo, ama agenda tawh pai ziau. Tuucin za pen kumpi za. Hei, sila za, innsap za, antaw za, leiba za pen Topa in a nei lo za hong koih ta hen aw. A ci khempeuh khut lak. Hei ha, khut lak khempeuh Topa in lamsang ta hen. Khut lak khempeuh Topa in lamsang ta hen. Na khut lapna pen Topa in lapsanna hi ta hen. Mai kum a ding sazan a piapia na hi ta hi. Siapa in khut lam masa le khut lam nunung zong kibang lo ci lai ahi ve. Tua hi takte a lam khempeuh Topa in lamsang ta hen. Na takhang lamsang ta hen. Na tukhang lamsang ta hen. Mi tuahsiatna Topa in hong tuahphasak ta hen. Mi dammawh zawngkhalna nang hong damsak ta hen. Mi lungkhamna nang hong lungnuamsak, hong nuinuisak ta hen. Mi lungkham luaksa mai keu kei ding, nang pen nuinui mai ding. Hih lam pai leng tuahsia veng aw, hih lam pai leng tuahsia veng aw, tuate van la leng tuahsia veng aw, a cihcihte nang la dingin met a ci a met ding. Halleluiah. Mi mawh tawh hong kimanman ta leh nang a pen kiman ngei seh lo ding. Thu zong tam hong dong lo ding, hong paisak ziauziau ding. Mi cycle khawng accident den ta leh nang a accident lo ding. Hei ha. An ne khial bang a zan hi ka ngap loh ta, ka tha zaw kei, ka tha bei kei, an kam lim het lo, sung khua pai kei a ci cite kiang na tha dim ding, a thau kik kei ding. Topa Kha Siangtho hong puah ta hen. Topa Kha Siangtho hong zun ta hen. Topa Kha Siangtho hong panpih ngiat ta hen. Na mai-ah hong dal khempeuh sikzawlte sat zan ding Topa hi. Topa muanhuai hi. A kisel sumte, mun simtham a kikoihte nang tungah kong pia ding hi ci man, tua kammal nang le kei tungah tukum zong tangtung ta hen. Amen. Amen. Leiba vet lo ding Topa in siam ta hen. Cina vet lo ding Topa in hong siam ta hen. Thungkiate hong ci hen la, thung a kia nawn lo ding Bethel pawlpi hong siam ta hen. Halleluiah. Topa khutsuanna khempeuh om ahih manin Topa in sem thei, piangsak thei hi mawk. Baih dan ve hai vai zaw. Tua ka ngen sang baih zaw lai. Ka ngen ci ka dang mang tak liang ven maw. Amah a dang tak di kei ven a sepang. Meiphualpi hu, Sia Kimpi hun zat ni a Daniel, Sadrak, Mesak te i meiphualpi sa lua kisa a hul a koih a khe thei te bang si liang hi ven maw. Amah a khe pheite, a sawn pheite, a lawn pheite si in, a lot pheite, a khiatsukte, a meiphualpi a omte bangmah ci lo. Ama thu hi lel hi ven, halleluiah. A tua a hul a khete zong si ahih leh tua a khiatte zong a si kei maw a ci bang om ding e maw, kikum hi leng maw. Topa bang tawh a kikum hi leng. Hiah a hul lumte si zen ven, a khiatte la si kei ven, bang ci na sa ua note ngin a cin. Ong dong bang hi leh bel, ei lak bang a pawlkhatte tua a hul lum a khete zong si ahih leh a khiatte zong si ding kilawm hi ci dong di ve. Ang Topan kilawm sa lo, a khete sisak, a khiatte si lo sak. Hei ha. Zo ante tui bek na hawp a, sianmawng tui bek na hawp zongin ong cidamsak hela, ong thau kikei sak, ama thu hi lel ahi ve. Voksa nete, aksa nete thau ding ci om tuan lo. Pasian sungah thauna om hi. Pasian sungah lungdamna om hi. Pasian sungah lungkimna om hi. Tua i Lai Siangtho Simeon in Jesu a tawipa pen, Simeon pen biakna mi mahmah, Pasian a it mahmah, Pasian a zahtak mahmah mi khat hi a, biakinn ah pai den hi, pai den hi. Halleluiah. Simeon pen biakna mi, Pasian a it, a thuman mi ahih manin tua Simeon lungtang ei Bethel pawlpi sung Topan koih ta hen. Tuisa kikhawm mi khempeuh Topan nguang ta hen. Topa ka lung nong kimsak mahmah hi. Na thuciamna nong musak hi. Simeon in ah Messiah a kici Israel mite a honkhia ding pa hong tun mateng, ka muh mateng ka si kei ding hi cin thu ngen a, Kha Siangtho in thukimpihna, na si kei ding hi ci hi. Halleluiah. Tuni thungetna Topan hong thukimpih ta hen. I lametna hong Topan thukimpih ta hen. Messiah ka muh mateng ka si kei ding hi a cipa Simeon pen Pasian a kammal za-in a upna telpi ahih manin ah si lo takpi in ah Messiah Jesu Khrist pen aman biakinn ah tawi-in Pasian mai-ah ap-in ah lungdamna ko hi. Halleluiah. Tua Simeon lungtang Topan thupha pia, ka muh mateng ka si kei ding a cih mah bangin ah si lo takpi in ah Topan ama khut tektek mah tawh apsak ngiat ahih manin tuni in ah nang a ding, na tu na ta ding, na suan na khak a ding, na deih na lunggulh thungetna, upna tawh na pulakte khempeuh a tangtun kum 2023 hong hisak ta hen. Kitak pian ciang ut khempeuh khut beng hong ziahziah. Mah ni, Simeon pen Pasian it, Pasian a ngai, Pasian a zahtak, a thuman, Pasian mi, biakna mi mahmah hi. Tua ahih man biakna mi a man biakinn ah pai den hi. Biakinn ah paite le pai lote a kidamdanna tua hi pah hi. Tua ahih man Simeon i upna tangtungsak, a mit mahmah tawh musak in, a khut mahmah tawh lawngsak in, a kam tawh lungdamna a pulaksak Topa in Bethel pawlpi le tuisa kikhawm mi khempeuh tua bangin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Mah ni, ute naute, Goliath in Israel mibup a do laitakin, a ko ngawp laitakin, Israel ngalkapte le a mihatte le a kuamah khempeuh a pai ngam, a kipia ngam om lo hi. David in gam sungah tuu cing ta leh, tuu an ne ta leh, tuu cing za panin ah kumpi za a koih theihna pen David a minamte, a mipihte Pasian adingin ah a nuntakna ngaihsun in ah Ka si long si ding, pai ding, do ding, vat ding, si lo ding, Pasian hong gualzosak ding hi cih upna neih tak ciang, mipite lak panin ah paikhia in ah Goliath lamah hong tai in, Goliath do dingin hong kipia mawk hi. Naupang khat hi ta leh, tangvalno khat hi ta leh, Israel mite hih zahtak ko, a nungta Pasian zahtak gensiat, zakin za thei keng, za teng pelpal hi ta. Tua manin ah amah Goliath do dingin hong pai a, hong pai takteh Topa in amah bek paisak loin, halleluiah, amah bek paisak loin tonpih in, a suangtang ding vaihawmsakin, a tukdan ding vaihawmsakin, tua David mai-ah Goliath a thaltukna pen David in a minamte le Pasian a it mana a thaltuk ahi ngiat ta hi. Tuni nang le kei zong Pasian mai-ah i nu, i pa, i tu, i tate a ding, mailam a van masuan a dingin ah David bangin ah i pai ngam a, i do ngam leh, Pasian tawh thuciamna i bawlnop leh, David a gualzosak Pasian in nang le kei zong gualzosak ding hi. Hong gualzawhsak nadingin paikhiat kisam hi. Hong gualzawhsak nadingin up ngam kisam hi. Hong gualzawhsak nadingin zum ngam zong kisam hi. Goliath a thah ma-in David kumpi ah kikoih lo hi. David in kumpi a suah theih nadingin lau ta leh luangkham liangin Goliath hong do tak ciang, Topa in ah dopi ahih manin a galpa pen olno takin a mai-ah khupbuksakin thaltuksak hi. Topa in na mai-ah mualpite hong satpaisak ding, Topa in na mai-ah hamsatna pen hong nawksak ding na ut a, ahih leh Topa tawh thuciamna bawl ding hi hang. Halleluiah. Topa mai-ah pai ding hi hang. Halleluiah. Pai cihna sungah gualzawhna om hi. Jericho a do ding un ah sagih vei kimkot a hong pai uh leh gualzawhna Topa in pia hi. Abraham tungah a hamsa mahmah ngetna khat om a, na tapa neihsun khat bek tawh biakpiakna hong pia in ci-in ah Abraham in a Pasian kammal um ahih manin a tapa tawh hong pai-in biakpiakna pia dingin ni thum tang hial hong pai leh Topa in gualzawhna pia hi. Minam khempeuh pa suak hi. Ka lawmpa ci lai hi Pasian in. Pasian lawmpa ut khempeuh khut lam. Hei ha, halleluiah. Pasian tanu, Pasian tapa dingte khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Abraham upna hong nguang ta hen. Simeon upna Topa in hong nguang ta hen. David upna hong nguang ta hen. A pai manin gualzo a, a gualzo manin kumpi suak a, kumpi a suak manin kipahtawi a, tua ante tuucin zate hi nawn lo ta hi. 2022 a gia a bei nadingin, a luinate a bei nadingin, a thak hong tung zo hi, hong tung khin hi, ei tung hong tun lai nadingin Topa mai-ah khatvei thungetna nei ding hi hang. Halleluiah. Topa tawh tonkhawm leng nuam e. Buaina kinuaisiah ta cih worship ten hong patsak henla. Tua laisak sungin ah David bangin gualzo nuam hi. David bangin ka minam ta ding Pasian in na sem nuam ing. Simeon bangin ka thungetna kei khang sung mahmah hong tung leh ut ing a cite a mai-ah kahto ding hi hang ei. Halleluiah. Pasian thupha piak dingte hong pai ding a, Topa Kha Siangtho hong dawn tuah lian ding hi. Topa tawh tonkhawm peuh leng tua mualpi, dahna mualpi, zawnna mualpi, leibo mualpi, damlohna mualpi Topa phuk pai ding a, Topa a thak nuntakna hong pia ngiat ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kalsuanna pen Topa in kal khat kal nih a tel hi mawk hi. Na omna nusia in hong paina leh a gualzo ding a hong paikhia ta na hi. Na omna nusia in hong pai leh Topa thupha sang ding a a paipai na hi ta hi. Amen. Halleluiah. 2023 a dingin ah mathak lamthak Topa in hong honsak hen ci-a a ut khempeuh, Pasian kamciam hong tangtung hen kei tungah ci-a ut khempeuh a mai-ah hong pai unla Topa tawh thungetna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, shada bada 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 bada. Oh, shada bada bada bada. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisiah ta. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizawh thei Topa hong ompih lo kitel peuh leh. Amen. Aw nuamsik ka Topa sungah hong hehpihna a sa ding, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Na omna nusia na pai leh a gualzo hi ta teh, a gualzo hi ta teh. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Na nunna nusia na pai leh a gualzo hi ta teh. A paipai, a pai ta. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Ai, shada bada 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 bada. Topa in hong mu hi. hong mu hi. Na pai nop le na pai nop lo Topa'n hong mu hi. Oh, halleluiah, amen, amen, halleluiah. Halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Halleluiah, Topa'n sem thei hi a cih Topa phatna sa lai ni. Topa'n sem thei hi. Topa phatna la sa ni. Tua sung dong a pai nai lote na tutna a nusia dong pai le cin khial kei ni teh. Na din sangin pai phei le cin khial kei zaw ni teh. Halleluiah, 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 halleluiah. Na tutna nusia na pai leh na mai lamah Topa i gualzawhna na mu ding hi. Na tuttutna na tut lai, na dindinna na din lai leh a ngei a bang ding na hi. Pasian tawh lungsim thak, ngaihsutna thak la khawm ding hi hang. Ngeina lui na ut lai leh na upna om om inla, zawn le nat na ut leh na ngeina a ka tutna tutu lai inla, na ut nawn kei leh pai lecin Kha Siangtho in hong lawng ding a, na met zaw ding hi. Na met zaw ding hi. Na tutna nusia na pai leh Topa hoihna na mu hamtang ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, shalom. Na lungsim tawh Topa hopih in. Na lungsim tawh Topa hopih inla, na tutna nusia in na pai leh na pai loh sangin na met zaw ding hi. Na met zaw ding hi. David a pai manin gualzawhna Topa'n pia hi. A pai manin Topa'n gualzawhna pia hi. A pai manin Topa'n gualzawhna pia hi. Na pai le na pai loh kibang hethet lo ding hi. Kibang peuhmah lo ding hi. A gualzo dingah a pai hi ta teh. A gualzo dingah a pai hi ta teh. Topa maipha a mu dingah a pai hi ta teh. Topa'n hong dawn tuah ding hi. Topa'n hong dawn tuah ding hi ta hi. Halleluiah, halleluiah. Ei pilnate sawt ei kimang kei. Ei hauhnate sawt ei kimang kei. I cidamnate zong sawt ei kimang kei. Topa'n hong ompih leh, Topa'n hong kalsuanpih leh, Topa'n hong tonpih leh, a piang ding ahi hi. A piang ding ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Ai, shada bada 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 bada. Ai, shada bada bada bada. Oh. Amen, amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen. Topa tawh na tonkhop nak leh Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Na lungsim Topa hopih. Na lungsim kha tawh Topa hopih. Na deihte ngen in. Na lunggulhna pulak in. Oh. Ai, shara bara bara bara. Oh, di, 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 bara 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 bara. Zakhanna, zalenna, cidamna, khansauna a pia thei Topa hi. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, oh, oh. Na upna pisak in, na upna pisak in. Kuamah en ken, kuamah en ken. Nang kisap nang na thei hi. Nang kisap nang na thei hi. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Amen, amen. Ute naute, na tutna nusia a, na kalsuan limlim, Topa gualzawhna, Topa kamciamna, Topa a mu dinga hong sap ahi hi. Nang ut a pai zong na hi kei a, Topa hong sap a, sappih a hong sap ahi hi. Thupha ngah le gualzo dinga Topa hong sap ahi hi. Tunin Pasian note na min uh tawh hong sampa keimah Topa ka hi hi, ci ngiat hi. Biakinn ah hong sam hi Topa hi. Pulpit tungah hong kaito a hong samto lai hi Topa hi. Na upna, na ngaihsutna siangthosak in. Na lungsim siangthosak in. Lei thu dangdangte, leitung thu dangdangte hemkhia in. Zawnna ngaunate hemkhia in. Lungkhamna, lunghihmawhnate hemkhia in. Tuni-in ah Topa Kha Siangtho in nang hong zawn hi ta hi. 2023 kum a dingin ah Topa in mathak lamthak hong honsak nuam ahih manin Topa in nang le kei hong sam hi. Topa in hong sam hi ci na ngaihsut leh na van hong zang ding hi. Amen, amen, amen. Topa mai-a paite Topa in bang kamciam hiam? Na mai-a mualpite ka zalh mai ding hi ci hi. A sumngo kongkhakte ka sat zan ding hi ci hi. A kikhaktanna sikzawlte ka sattan ding a, a mialna munah kikoih sumte, a simthama kisel sumte nangma tungah kong pia ding hi ci hi. Midangte pia ken, nangmah kong pia ding hi ci hi. Na vengpa zong pia ken, na vei na takate zong pia ken, nangmah kong pia ding hi ci hi. Ute naute, 2023 kum a ding Topa in nang hong samin, nang hong piak ding kammal zong Topa in hong theisak pah in hong sam ahih manin, tunin tua kammal nang a dingin na la in. Nang a dingin na la in. Mary aw, thupha ngah na hi. Kha Siangtho ngaisak dinga tapa na nei ding hi. A min dingin Jesu na phuak ding hi. Leitung mi khempeuh a honkhia ding tapa Jesu Khrist hi ding hi, a cih leh Mary in, Topa nasemnu ka hi hi, na cih bangin hong piang ta hen, ci-in ah Jesu a letkhan takteh a sungah Jesu lut pah in, Jesu nau in hong pai in suakkhia hi. Na sikzawlte ka sattan ding hi, a cih leh um pah suk ziau in. Na mabitna, na ma pai theih lohna khempeuh ka sattan ding hi, a cih leh um suk pah in Topa in hong sepsak takpi ding hi. A sattan ding tak ciangin a kisel sumte, a kikoih sumte nang tungah hong pia ning hong ci i Topa ahih manin, mai kumah tu kum sang hau zaw ding, mavang zaw ding, daupai zaw ding, Pasian hong gualzosak ding, Pasian kamciam hong tangtung ding ci-in ah um suk pah ziau in. Halleluiah, halleluiah. Bethel pawlpi inn 300 le inn 73 pha hi hang. Tua lakah a hau mahmah, a piakhia nuam mahmah, Pasian thupha piak tampi tak a piang dingin ah thu a kingen ahi hi. Tua bangah a piang ding thu ngen ahih manin a pian nadingin Topa in pulpit tungah hong samto hi. Topa in hong samto hi. Hong samto hi. A thak hong pia nuam hi. A thak hong pia nuam hi. Ute naute, i omna ciat panin Topa ka ngah ding hamphatna, ka san ding hamphatna hong sangsak dinga hih lai mun hong paisak na hih man ka nuam mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka deih, ka lunggulh, ka tup, ka sawm, tua teng, tua teng hi ven. Nang hong vaihawmsak ding na hih leh lungdam ing. Topa, tua teng, tua teng hong pia in, ci-in ah i omna ciat panin ah thu ngen, thu ngen. Topa tawh kamciam bawlkhawm ding hi hang. Thu ngen ni, thu ngen ni. Bethel pawlpi a hau mahmahte lakah a dingin ah thu ngen ni. Piakhia ziaziate lam a ding thu ngen ni. A cidam mahmah dingin ah thu ngen ni. A mavang mahmah dingin ah thu ngen ni. A daupai mahmah dingin ah thu ngen ni. Halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Oh, shara bara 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 bara. Ai bi ke bi me ka bari ki shari bi ka ba bari ki da bari ki da bari. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa'n sem thei hi, lau kei in. Nakpi takin na upna khan in. Na upna khan in. Na belte dimsak in. Oh, halleluiah. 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 Oh, shara bara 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 bara. Oh. Ai si di di di. Halleluiah, halleluiah. Oh, shara bara. Deihtakin thu ngen in, thu ngen in, Topa ap in, Topa ap in. Pasian kiangah ap in, thu ngen in. Halleluiah. Halleluiah. Ai sa ra ba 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 ra. Oh, halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Ba ra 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 ba ra. Na takhang a ding zong thu ngen lai in. Nang khang bek hi lo, na takhang a ding zong thu ngen in. Khang li khang a ding zong thu ngen in. Mailamah na tanu, na tapate, na suan na khakte, siampi nam, kumpi nam a pian nading le David bangin a gualzo a pian nading, Simeon bang a pian ding thu ngen in. Ap in, Topa'n hong piangsak ding hi. Na upna Topa'n tangtungsak ding hi. Na kiciamna, na thungetna Topa'n tangtungsak ding hi. Amen, amen. Piangthak lo innkuan i om le pianthak ding thu ngen ni. A zin a mak ta ding zong thu ngen ni. Zu khamkham ta ding zong thu ngen ni. Topa Kha Siangtho in sep lah nei kei, bawl lah nei kei, khel lah nei kei. Oh, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. A vanglian Topa Pasian in na lunggulhna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Amen. Nang le na innkuanpih a dingin ah Topa nopna in ah Kha Siangtho nasepna 2023 a mu ngiat dingin Topa in hong siam ngiat ta hen. Amen. 2022 kum gualzawhna hong pia, kum thak hong dawnsak Topa in 2023 kum zong hih bangin gualzawhna hong musak ngiat ta hen. Amen. Tua le tu kikal natna satna pai ding, tuahsiatna kamsiatna pai ding khempeuh hong dalsak henla, hong hepkhiatsak henla, hong paikhiatsak ta hen. Amen. Simeon tungah a hoih Topa nang le kei tungah hong hoih ngiat ta hen. Amen. David tungah gualzawhna pia Topa nang le kei tungah gualzawhna hong pia ta hen. Amen. Joseph thuakna le gimna khempeuh a mu a lamto Topa nang le kei zong lamto ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Topa in Bethel pawlpi hong it mahmah, hong it mahmah hi. Amen. Tuate lakah nang le kei a pa kha i hi hi. Amen. Muvanlai tha hong guan in, tai tampi hong tonpih in, na khalim huai hong khawlsak in aw Topa. Kei va kuan ni, mangthangte kiang lungmuna thu tangko dingin, Zion gam meuhmah nunna tui luangsak aw, nunna tui luangsak aw. Nangmah sungah nuamsa dingin, nangmah sungah nuamsa dingin, nuamsa dingin. A neu a lian hong huai kim in, a neu a lian hong huai kim in. Itna Pasian nang bek hong muang ung Topa. Itna Pasian nang bek hong muang ung Topa. Hong pikhia in aw Topa. Suangpipa in tui na phulsak. Suangpipa in tui na phulsak. Israel-te na piak bangin. Israel-te na piaksak bang. Bethel-te zong nunna tui luangsak aw. Bethel-te zong nunna tui dawnsak aw. Amen. Nangmah sungah nuamsa dingin, nuamsa dingin, a neu a lian hong huai dingin. Amen. Itna Pasian nang bek hong, itna Pasian nang bek hong muang uh, Topa. Hong pi khia in aw Topa, hong pi khia in. Na tuihuang nuam sungah om kim dingin. Muvanlai tha hong guan in, tai tampi hong tonpih in. Na kha lim nuai hong khawlsak in aw Topa. Phanan lum leh, phanan lum leh, van mitsa tawh Israel-te na vak, Israel-te na vak bangin. Zomite zong, Zomite zong nunna tui dawnsak un. Bang le thawn hong pia aw. Nangmah sungah nuamsa dingin, a neu a lian hong huai dingin. Amen. Pasian nang bek hong muang aw. Itna Pasian nang bek hong muang uh, Topa. Hong pi khia in aw Topa, hong pi khia in. Amen. Na tuihuang nuam sungah om kim dingin. Muvanlai tha hong guan in, tai tampi hong tonpih in. Na kha lim nuai hong khawlsak in aw Topa. Topa in tai tampi hong taipih ta hen. Amen. Tai tampi hong tonpih ta hen. Amen. Vamimsate a vak Topa in hong vak ngiat ta hen. Amen. Suangpi pana tui a phulsak Topa in nang le kei a ding hong phulsak ta hen. Amen. Pasian hoihna a mu ngiat Bethel pawlpi hong hisak ngiat ta hen. Amen. Tuni Topa Pasian it-in ngai-in, Topa Pasian bia-in, Topa phat-in, Topa tungah thu ngenin lungdam a ko. Tuisang kikhawm mi khempeuh le Bethel pawlpi tungah a zung a zamin Topa Pasian itna le angvanna i muh theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu hong hehpihna thupha le sun tawh zan tawh lamman hong lakah hong makaih den Kha Siangtho nopna in eite khempeuh tungah tu le tawntungin hong om denden ta hen. Amen. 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 Topa thupha.